Pamiarsa, Bali madué pakibeh ageng antuk manggih kahanan sané imbang pantaraning nyaga ékonomi, palemahan miwah budaya Bali. Pamimpin Bali sané embas nglintangin pamargin pileg miwah pilkadané mangkin kaaptiang sida medalang kebijakan madasar saking data sané wénten. Indiké inucap katugesang olih akademisi Universitas Udayana Unud, Profesor I Wayan Suartana. Pakibeh inucap mangdané sida karuruhang pamargi olih calon kandidat kepala daerah miwah anggota DPRD ring Bali, nglintangin program nyata sané terukur tur sida kamargiang. Punika mawinan pamimpin Bali ring galah pungkuran mangdané sida ngembasang kebijakan anut saking data, sakadi data kemiskinan, data ketimpangan ekonomi, pengangguran, tingkat buta huruf, miwah isu-isu global sané uleng ring pembangunan berkelanjutan SDGs. Kebijakan mangdané anutin data miwah prioritas. Yadiastun APBD Bali nampénin defisit anggaran tambi 1 triliun, inovasi pamimpin Bali sané dahat kajantosang. Pawatesan anggaran sida mawasana ring skala prioritas anggaran, inggihan panguatan ring bidang kesehatan miwah pendidikan patut kautamayang. Prinsip anggaran mangdané money follow function. Silih tunggil instrumen ring sajeroning numbuhang ekonomi inggih punika pangeluaran pamrintah, sané kaurati napi ké pertumbuhan inucap sampun berkualitas, mawinan pamarginnyané patut mawasana becik ring panedunan wilangan ketimpangan. Punika mawinan defisit anggaran sané mamargi ring tengahing pikobet sosial miwah pawangunan kantun ngantosang selah pamargi. Cita Maya, Bali Post, nguningayang.